news, Dipu Police Station Kapalo, Hedron, Tuar Kokong Kacekok, Scooty Pen, Inu Dipu Rong Jangpong Amikar, Larbin Hanse Piapan Scooty Pen, Api Pen Patong, Tekang Pit Ajok, Ahiring Tangrak, Aring Keso, Kepatong Tekang Pit, Scooty Registration Number AS09B6196. Kami kepatong tekang pit abang pu skuti pasang lampu batesi men barsai ki metu NC kap pit kusi ke phoe ka bang pit dum che thanpo kami matule patong tekang pit kami keso kache langi phan ahe masoro tum tuning ri padabol. Breaking news, Dipu Police Station Kapalo, Hedro Tuar Kokong Kacekok Kalau, Scooty Pen Inu Dipu Rong Jangpong Amikar, Larbin Hanse Piapan Scooty Pen Api Pen Patong Tekang Pit Ajok, Ahiring Tangrak Aring Keso, Kepatong Tekang Pit, Scooty Registration Number AS09B6196. Kami kepatong Tekang Pit abang pu Scooty pasang lampu, batesi men barsai ki metu NC kap pit kusi ke phoe ka bang pit dum che thanpo kami madule patong Tekang Pit kami keso kache langi phan ahe masoro tum tuning ri padapol. Yang limian ni ko son ini. Larbin Hansepi. Ya. Larbin Hansepi. Larbin Hansepi. Yang le rong. Rong Jangpong. Pipo hemke ha lang loksu han serong. Ko dak dong kan ju. To bo Amek bini ni ju. pitong bangaling sitato jo nili mun pijo obong sinang kilang pato mak apito. Kuma pitong mato sinang kilang pato. Uso tabihek lang jo. Gari talukon gari nang selam pino elapen uso tabihek lang kong bihek lang. Nili ka ani piyo sita nili mun pita nili supiat tenglo po. Uso bihek lang ako si cilangan edepo. Uso cilanan edepo si nang cilangan tabong to. Majok tamito.